nisoenggipa sakantina namaskaniko on·an baksa, anga iano chanchirimaniko donatna namnikenga. Doctrine of Trinity ba Isolni ong·anini gimin skiani. Iano dingtang dingtang an·chingna mesokanirangko nikna gita man·gen. Isolni ong·aniara sakgittaman saksangipa Isol ong·a inemba Sastroni bakrango an·chingna mesokaniko on·a. Isolara pilakni kosako chubatao gnanggipa, aiao inmanpilgipa bil aro rasongan gapgipa, pilakkon ong·atgipa ong·a. Ia Isolni ong·aniko aiao inmangipa bil, rasong, mikkim iarang pilakkon mande parapetokna gita amja, maina mandeni chanchiani aro uianirang Isolni gimin agansokna gita amja aro limited-san ong·aia. An·ching dake agana man·gen, Isol sakgitttaman saksangipa jringjrotna dongkamgipa Isol ong·a. One God eternally exists in three persons. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa, ia sakgitttaman saksangipa Isolni ong·aniko Sastroo mesoka. Niam Gitcham Sastroba Isol sakgitttaman saksangipa Isol ong·a ine Sastroo mesokaniko on·a. Ia sakgitttaman saksangipa Isol ku·monganiko dakaha. A·bachenga odesa 26-oni 27-o an·ching Niam Gitchamoniko poraina man·a. Hai an·ching, an·chingni jagring gita aro an·ching gita mandeko dakgen. Unbaksana A·bachenga odhai 3 pod 22-oba nikgen, ian Isolni sakgitttaman three in one person, chong·motan saksan ong·aniko mesoka. Mitamrangde sa·grerangko ku·mongaha ine interpret ka·a, indiba uan gualanisan ong·aigen. Sakgitttaman saksangipa Isol an·tangni ong·anio ku·monganisa ong·a. Niam Gital Sastroo sakgittamgipa Isolni dingtanggrikaniko mesoke, saksangipa Isolan ong·a inemba parape·aniko on·a. Jisuni napolmiting somoio, voice of the Father, chong·motan Pagipani ku·rang. Spirit descending like a dove inemba agana, paroa gita Gisik uona ba Gisik Rongtalgipani ong·konbaaniko an·chingna Sastro mesokaniko on·a. Pagipa Isolni ku·rang salgioni re·baaha. Ian angni ka·sara Depante, iano anga namnikbea, ine agana. Aro Isolni Gisik paroa gita re·bae dongeaha. Mati odhai 3, 13-oni 17-ona an·ching poraina gita man·gen. Korintianrangna Paulni gnigipa chiti odhai 13 pod 14-oba janapengachim, Gitel Jisu Kristoni ka·sara aro Isolni ka·sara aro Gisik Rongtalgipani rengsi na·simang pilak baksa ong·china. Iano sakgitttaman saksangipa Isolni ong·aniko Korintianrangna chiti seanio Paulara janape seatengachim. Jisuko ra·chakgiminrangko napolatanioba nikgen. Aro Pagipa aro Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo uamangko baptize ka·bo inemba Mati odhai 28 pod 19 Jisu Kristora agana. Ephesosrangna chiti seanioba iani gimin nikna gita man·a. Odhai 3 pod 15-oni 16-o an·ching poraina man·a. Iano Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipakon miksongtaia. Unbaksana 2 Tesalonikarangna odhai 2 pod 13, iarangoba poraina man·a. Ia sakgittamgipa Isola saksangipa ong·a inemba mesoka. Uamang saksa sakgipinoni dingtanggrika, indiba apsanon ia saksangipa Isolan ong·taia. Ia mesokatenggipa noksachiko niatna gita man·gen, jedake Degipa Pagipa ong·ja, Pagipa Gisik Rongtalgipa ong·ja, Gisik Rongtalgipa Pagipa ong·ja. Gisik Rongtalgipa Degipa ong·ja, Degipa Gisik Rongtalgipa ong·ja. Indide Isolara maikaisa dingtang dingtang ong·a ine chanchinaba gnang. Ian Isol sakgittamni saksani sakgittamo kam ka·aniko mesokani ong·a. Pagipa Isol chu·gimikan Isol ong·a, Depante Isol chu·gimikan Isol ong·a, aro Gisik Rongtalgipa chu·gimikan Isol ong·a. Uamangni ong·aniko mesokanisan ong·a, indiba ia sakgittaman apsan saksangipa Isolan ong·taia. Da·o Kristianrangni bebe ra·ani aro olakkiani saksangipa Isolko olakkia, maina Isolara sakgittaman saksangipa ong·a. Ia sakgittamon saksangipa Isola chengon gnangchim ine Johanni nama kattaoba an·ching poraina gita man·gen. Johan odhai 1 pod 1-oni pod 2. Chengon katta gnangchim, aro ua katta Isol baksachim, aro ua katta Isolchim, uan chengon Isol baksachim. Iano katta ingipa Depante Isol ba Kristo Jisukon agana. Unbaksana an·ching niangna gita man·gen, A·bachenga odhai 1 pod 2-oniko niataigenchimode, aro andalani chi tu·ani kosako dongachim, aro Isolni janggi chiko ganggopengachim. Iano Isolni janggi chiko ganggopengachim ineba agana, janggi ingipako English Bible-o Spirit ine seaniko niken, uan Gisik Rongtalgipakon miksonga. Pilakni ong·na skangan ia sakgittamna saksangipa Isolara donga, aro uni ong·aniko Sastro mesoka. Johan odhai 10 pod 30-o Jisu agana, "I and the Father are one." Angmung Apa saksan ineba ua aganengachim. Chongmotang Isolara sakgittamna saksangipa ong·a. Anga iano Isolni sakgittamna saksangipa Isol ong·ani gimin chanchirimaniko niatanide, Kristoko angni ba nang·ni ka·tong, gisikko angni jokatgipa Gitel ine ra·chakahon. Ia sakgittamna saksangipa Isol nang·ni janggio dongaha ine jedakode ma·sina man·gen. Iani giminsa anga iako chanchirimatna nangnikaha. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa, ia saksangipa Isol bebe ra·gipani janggio dongaha. Isolni gimin niatna man·a, jedake, one God eternally exists in three persons. Chongmotang, Isolara jringjrotna donggipa, sakgittamna saksangipa Isol ong·a ineba mesoka. Gisik Rongtalgipako man·na ga·akna nangani, uandake dingtang dingtangrangko nikanggen. Indide Isolara badita sak donga ine sing·ani re·bagen. Uandakgiparangna aganchakanide, jensalo Isolni Trinity ong·aniko study ka·a, unon an·ching rongtale ma·sina man·a, sakgittamna saksangipa Isol ian ra·chakgipa bebe ra·gipani janggi tangao dongmanaha. Holy Spirit-ko man·na nangkua ine ingenchimode, saksakgipa dongkua ina gita ong·genchim. Watatarangni somoioniko niatode Jisuni siaoni chakate salgichi doangani ja·man sal 50 ong·ahon, Gisik Rongtalgipa uamangona re·inboaha. Ian mondolini chasongni a·bachenganiko aro Gisik Rongtalgipani mondoli baksa dongpaaniko mesokanisan ong·a. Da·alo bebe ra·gipa sakantio jen somoio Kristo Jisuko ra·chakaha, gisik aro ka·tong gimiko, unon ia Isolni ong·ani ba Trinity in one person uni janggi tanganio dongaha. Uni gimin Isolara sakgittamna saksangipa ong·aniko Sastro an·chingna dingtang dingtang bakrango ba Sastroni pod aro odhairango mesokaniko on·a. Uni gimin ia kan·dikgipa chanchirimaniko niatna gita nangnika, Isol sakantini janggi tangani baksa ong·china.